Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 18 tarík, 5 mac, auzubillahi minash shaitanir rajim. 18 tarík Marc, 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé beci zulum óiye Arkanor mazé aijja, aró zulum gorér. Toi buzáibolla rasta honó mikká nái, koume hoikká zaibo kul no far. Isab goríyore maincé beci, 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 beci betalar mazé manúic, Rohingya koum, Allaye bekkúnore hefazot gorouk bas. Hé kisimor ar dase giyariya bedicar mazé asé. Aijja ónora deikká de óibo, 24 zon dofon goráiye, aró 30 zon foijjonto gail. Manúic keéngorí more de, cisín Arkanna koume ehón dekédde. Buk marile manúic siñri siri, siri siri keéngorí keéngorí zagói de. Meçir dola feñça fán feñçai feñçai loiyé de. Maiyafua uggúaye hoódde, ónora fúinno de óibo, Mamra Sangiri fara no zagói de, eçé táikke de, eén teén kiccú hotá ókkol. Allaye buzáibolla, ruú bicí hañde, húnikiyóre buzáibar surot nái. Abke yar bade ekkán cis, 24 zon dofon gorí, aró asé de íntiyó dui ek zon moribó de héndilla, 30 zon injuri óiye hoódde duk faiyé de íntiyó dui ek zon moribó de, Allaye basai rakók. Sar hone, sar hone. Te eçe zontorfati diyóre kiccú dóri saádde fothú ókkolor mazé, giya militari ókkolor fothú ókkol, endilla kissú fothú bái uiththé. Perecani, Allah bekkúnore basai rakók, ze hálot soler. Yar bade arekkán cis, Mongdu Khairfara, tin gór, tinnúa Rohingya fuaré de asé ódot guli mari mari félaiye, lac uddá loi giyói. Héçe ek góror guñça góror guccí thiya loi giyói, ar dui górottí bóinail loi giyói. Eilla teilla hodún hotá. Yíayo, tinnúa ódot mari félaiye hoódde ino, honó ailot kulot sára manúic sáda. Toi Rohingya koumor lagai doiya ókkol asé, ítara lagai diyé, Mog ókkol asé uá, Rakhain beradar ókkol. Toi Rohingya koumottú to Rakhain beradar ókkol asé, ítara lagai diyé. Mog báiyainde, añí Mog báiyaindóre hoóidde. Tóile ei hísabor uore, ítara zaiyóre daári guli mariyóre mari félaiye. Ítarar bóinain loi giyói. Ek górottú gura fuain uddá só zeto zon asé, eto zon bekkún loi giyói. Toi ar hodún maincé hoódde, hóde ARSA r uore elzam der. Añáráre age furan diyé de iniri. Cóhid óibolla añára eçe dase añára nam dilam de, añáráre dase ehón kabu nogoré, añáráre nohosér, añára perecanit foijjí, añáráre honódilla nosóler. Éilla manúic kintu kissú sáñti ókkole hoói aiyér. Toi koumolla cóhid óibolla añára goijjí de iín. Toi iín perecani ókkol. Bái ubaré hoitó saidde, honnuare zibáiye niki hotá yián hoiyé ibare. Koumolla cóhid óile cóhidor suab alok. Cóhidor suab alok. Tóile, wireless connection no soler de. Finish ói giyé de. Cóhidor suab alok. koumolla cóhid óile, bafolla fua no more. Tuáñttú yián buzá foribó de, bafolla fua no more. Toi bafolla fua moredde óile yián mosibot, zar zar moot tattú tattú. Buzá foribó de, zar zar moot tattú tattú. Toi tuñí Allar waste giyó, tuáñr cóhidor doroja tuñí faiba, kintu kessú borkotolla tuáñr ma bafore kessú dibo de Allaye. Cóhidor ma baf buli hoiyóre. Tuñí ére zodi ikká tikká hórkote hátgana lappadur goijjó de óile, tuñí ziyán faibar asé yían uddá no fo. Tuáñr dilor mazé kocmokoc de tálla Allaye tuáñre héçe yó kobul no goríbo. Allaye tuáñre héçe yó kobul no goríbo. Ab honó báiyainde ze ham gorór, e ham kúlusor niyosot táte goró, mane Allar waste ham goríbolla tuáñra báfor, koumolla cóhid óiyum, koumolla héen goijjum, oón goijjum, eén goijjum, eén goijjum, iín óibolla buli báfor, tuáñra kúlus niyote goró. Ze niyote goríba, hé niyot Allaye fura faibó de, hé niyotor modin sóab faiba de. Endilla no, iín tuáñrare de asé Rohingya thaim no oser, kaba no der, no basar, en hoiyóre zodi tarár uore tuáñra elzam doódde óile, elzam híbar mazé tuáñra kessú faiba de héndilla nái. Tuñí zeétte moror, tuñí zeétte moror, moror de yá tuáñttu de asé ki nam hoó, tuáñre mari felaibó de hoói fariyóre. Tuáñre mari felaibó de yían hoói fariyóre. Tuñí, tuáñtte ítara loiyóre mootor fight gorí fela foittó. Yían no goró, zorai edde. Boiyar baad do. Zor boiyar beci aibo buli ere héilla héilla gorer. Te etolla de asé ekkena bafir deriya. Te baki tuñí de asé, ziyán kúlus niyote goríba, yíanor mazé tuñí faida fai zaiba goi. No goríba de, yíanor mazé adá adí itarar uore elzam no diyo, elzam don na, tuáñlla buli ore hótiyar. Tóile tin zon manúic Mog bagi aiyóre ere bútore mari felaiyé. Tinnúa juan maiyafua dóri loi giyói, ek górottú maa ódde dóri loi giyói, dorhoicca fuain dóri loi giyói. Yíanottú tuáñra kissú murad buzí faijjó né Mog báiyain? Ziíne Mogoré báiyain hoór, iín tuáñrare beci zatka dibou. Ziíne Mogoré báiyain hoór, Rakhain beradar ókkol en hoór, Mog hotá Borma hotá to no zane. Te iín hoó no foribó né? Éilla hoór deri. Añí barbar mana gorí de ki, tuáñra de asé no zanile, Borma hotá no zano, Mog hotá no zano, Bormar hotá, Bormar fonná no zano, tuáñrattú honó buddí nái en hoi, decolla. Kiyá en hoi de, tuáñrattú híin foró age. Insán fonná foille bura no, insán fonná foille bura hále Kuriyar mazé, Japanor mazé, Cinar mazé, 60 bosór farai giyói, 65 bosór ói giyói, híin modorasát goilló abbar, Kuriyar iskulot goilló de kiyá gura fuain no biyar de. Fuain biyar tuli felaiyé de, uran algo ói giyói de, beçiyain de, ítara de asé ki goré, tuli felaiyé. Te ehón iskul tutule faa de ói giyói, mastor ókkole ham boiçó ói giyói, to bura ín goilló yari. Bura gina de goilló. Abe zok hotá zeçé asé eçé zai. Tóile tuáñra zará Rakhain beradar ókkole en hoór, hítara ekkana gorí Rakhain beradar ókkole Háir farar mazé tin zonoré guli maijjé de, ítaralla ekká hóbor soó. Kiyá? Eggúa eggúa guccíti eddilla eddilla taalukat táke maincótti. Sóna, tuáñra Mogor nosolottí zottór mazé belong, tuáñra Mogor nosolottí zottór mazé musolmanor zadot faraiyó, tuáñrar bafdada ikká asé. Kintu tuáñra ene hoitó soódde héndilla no. Tuáñra hoitó soódde ijjot gorí dhakito saiyó de, lekin añára uán buzí dua. Tuáñra Mogor nosolottí zottót musolman zadot faraiyó, tuáñrar bái bái beradar eçe asé, tuáñra étalla buli óre tuáñra de asé, ikkalla than man asé tuáñrate, tuáñra yían zottót goró, tuáñrar loi óre ikka taalukat táile Rohingya koumor bái beradar ziín asé, iínoré kessú tuáñra goró, mari félar de iínoré ekká no maitto hoó, dóri loi zargói de iínoré ekká no dóitto hoó, en hoitó hoiddé. Iín tin hotá ar iín dile ariya. Tóile Engori dóñk beci dibo. Rasidong, Busidong loi félaiye buli hoiyóre, Rasidong loi félaiye buli hoiyóre, dase bouta táki elan gorí diye. Te ettór thaim umma asé din ke de. Fottí elakar mazé loi félaiye hoódde yíanor mazé duwa sairgua thaim asé, duwa asé. Mane, te dóñr dóñr thair ókkol asé, híinoré kessú gorí no fari loi félaiye hoi bouta táki diye. Toi maincé ki hone saito zanne? To Musolman militari goille din tu 97 zon mari félaiye buli hoi ite likké, 100 zon maijje buli hoi ite likké, nam no hoi dire dun jakkol. Toi ítarar ki hone fusar goitto gil ne, hísab de ki ore diya no fore, ei hísab ore hoi dire. Toi thair ongin loi félaiye, thair ongin tái giyé mazé tará loi félaiye buli hoi ore durumma yían ekkán no goilla niya. Yá yó engor diri, to tuáñrare aró beci dóñk dibo, beci dóñk dibo, beci dóñk dibo, maribo, dóribo, haçibo, zaré dor foida gorédde. To tuáñra de, hítara ín goilló, tuáñra kúci, mor kiyalor mazé. Hon tará, Mog ókkole, Mog ókkole tuáñrare ulfatari goilló, tuáñra kúci, endilla zator hodún, cótor mazé 80 fisót manúic Arkanor mazé ehóno asé. 70 fisót, 80 fisót manúic ehóno asé, Moge engoró kúci, Mogor gulami goijjúm kúci, Moge zodi boin uggúa no egarúa thani nigiyé kúci, lekin uite húlus niyot hoó edin, zedin niki zar boin loi zagói ite edin uldho ói zagói, añár boin no loi giyói, añáttu guccú uçédde, tuáñra añáráre no sóorodde, no batódde, mamma loi giyói, ín hoó. Akke raha, tuáñra Arkanor manúic ziín asó ín. Ínottí añár ekkán, añí furiyóre zettáran buzí faijjí, héttaranor mazé sorkar loi biriyóre bonduk hásil goró tuáñra gór gór. Sorkar loi biri bonduk hásil goró tuáñra. Yían óile bonduk maroinna góror mazé tuló, bonduk kini rakó. Tabbe ókkolóre maró, tabbe ókkolóre maró, híinolla tin sair zon maincé guzoribó, uggúa tabbe maille, ítare maribólla córiyot kóre faiyódde, ende, onde, oi, índilla guruf uggúa dúa asé, ítara yían no matibó. Háir farattú tin zon mari félaiye, Bor Kamaloré mari félaiye, aró da asé, Aikkafor mazé, maiyafua uggúa dóri loi zaiyóre, Mongsuer zerfa uggúa, íba yó to Ruáingaye loi zaiyóre diye goi de bóle, macállah, Ruáingaye loi zai Mogoré diye goi. Moge 500 lak tiya maigge, ín no derar zerfa mari félaiye, nabalikka zerfa guri, guri, 3-4 bosóijja zerfa. Toi ín ódde yíanor babote hoiddé, yíanor mazé tuáñra ki goró? Tuáñra ki goró? Honnánot cis yíanor mazé tuáñra bonduk kiniyóre górot rakó. Bonduk maroinna górot táko. Zon zon bono, zon zon bono. Ar honó rasta nái. Aró faille sorkar ziba asé éçe, e sorkaror loi part bandiyóre goró, noóile Moge tuáñrare sammotte aiyédde, dóro na, mas 4 mas, 5 mas inor mazé, 3-4 mas inor mazé, mor kiyalor mazé, dase cótor mazé 50 zon mari félaibo Moge. Mor kiyalot cótot 50 zon mari félaibo. Cótot 50 zon mora cúru goille baki asé de manúic ín daiyóre Bangladec aái zaibo. Baki asé de manúic ín daiyóre Bangladec aái zaibo goi tuáñra. Bangladece zaga no dibo. Añáttu eçe age asé solak buli hoi. Zaga no dibo. Tou tuáñra eçe aiyóre guzoriba hañsa hañsa. Zaga, ya zaga eri no do eto bosór, ya eri di félaiba abbar. Moge zulum gorer en hoiba. Ottó ene. Toi endilla tendilla kissú beci óibar asé. Diloré doro goró, diloré mozbut gorí doro goró. Toi manúic zon ókkol ziíne de asé tuáñrare Mog ókkole maitté aibó. Mari félaibo de yían tuáñra hoi faijjó, dóitto aiccé de Moge yá mari félaibo de yían hoi faijjó, ziyán asé yían loi kurban ói zaiba goi. Há. Dóitto aiccé de yían loiyóre tuáñra kurban no óde óile, yían otó tuáñra cóhid óibar zu asé. Honnot tuáñra Mog uggúaye dóri loi zaibo goi. Yían mazé íte loi zaiyóre tuáñre eri no dibo, sef dibo tuáñre. Óine? Toi sef diyattí baró, Mogor sef háttí baró, tuñí yíantu uin ói zogói, cóhid ói zogói. Taré mari dóriyóre, taré loi musuri kusuriyóre, yíanor mazé cóhid ói zogói, tuñí faidat táiba de. Yó cóhidor suab. Héndilla faiba, Mogor loi de tolla. Te héndilla goró, gór gór bonduk banaiyóre, bonduk kiniyóre, tabbe ókkolóre maro. Tottí taré tabbe lage híte tabbe. Tui haré tabbe buli buzós, híte tabbe. Tolla. Óine? Tui taré tabbe haré buli buzó, síte tolla tabbe. Étalla yián goró. Noóile tuáñra basibar nái. Tuáñra basibar nái. Kiyólla aziya, kittong hádaf fara hoddé yíanor mazé manúic hañdedde dekíle Allaye hañdanir mazé ruza báñgi zaibo. Duniyar mazé nizor hunikiye moijjé dé, guli mari maijjé dé, íte hoi fare deri dil hondilla hañde de yían. Dil hondilla hañde de yían íte hoi fare deri. Nizor manúic hunikiye guli háiyore moijjé, en óiye, ten óiye, en hoddé yían hoi fare deri íte. Te étalla tuáñra toiyar ó. Tuáñra toiyar ó. Moge tuáñrare mari felaibó. Moge tuáñrare mari felaibó, óileó mari felaibó, noóileó mari felaibó. Tuáñra Bormar sáñt dileó mari felaibó. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Militari gulileo mari felaibo. Tuáñra militari no gulileo maribo. Ar teng bori moratte faro. Ar teng bori moratte faro. Tuáñra nize nize kucíc gorí zodi kissú mozbut óiyore, ar teng lariyore zodi mori faro dóile Allattú kissú ajor hásil gorí fariba. Yián tuáñralla. Hono Arobor lidar, Yurobor lidar, hono Ingilic lidar, Borma lidar, Buijja lidar, Hoicca lidar, Fua lidar, WhatsAppor gurupor manúic, honikiye tuáñralla fiçor uore át no dibo. Ó decót asé de manúic, tuáñrare hoidde. Honikiye tuáñrar fiçor mazé át no dibo. Ta át no dile tuáñrattú hámaka nizor defa nizottú gora foribo. Nizor defa nizottú gora foribo. Ab gorí no faro, tuáñra, dase. Héñtte 1942 or mazé fani zam maijje manúic. Mogor átot ken, Moge ken more, Moge ken more de asé. Zulum goribo, zulum mani zena goribo. More ze ken bola zuri, mui uggwá musolman, Moge ken more endilla ottesar goribo ya, maiyafuain de, en hoiyore, hosur beraiyore, fani zam maijje, mori zagói fan. Ibare hoó de attohotta en hoó de riba Bangla hotár mazé. Toi, oi, toi, héndilla goijje, tuáñrar maa boin, añára tuáñrare eçe zaiyore kissú di no farim, dibálla nai. Accá, ene. Toi hono kiye, tuáñr defa tuáñttú no, tuñí no goró de óile, tuáñr defa, tuñí moribar somot mazé, tuáñr defa tuñí mozbut no ó de óile, tuáñlla honikiye kissú goribar nai. Tuáñlla honikiye kissú goribar nai. Cé háibar mazé tin zon hoó de, tuáñra donfoti uggwá uggwá bonduk rakíta, dóitto aiccé de yala baziri maille marok, mui de taré mari fettum. Ken taré mari fettum. Kessú sára boi táikko, dóilla mottor gaa lagai di táikko, eri dibo buli táijjo. Ab yar bade tuáñra buzó de ki sentimental kessú ekkán, hó tiya 2 lak di meri di felaite hó, 10 lak di meri di felaite hó, einla ekkán buzó. Ya hín furai giyé zobana. Tuáñra dóri mari felai faille homi zaiba goi de, endilla de. Étalla tuñí yián goró. Tuáñre, toi tuáñre, cis hínottí alokkiye goribar nai. Europe, America, Australia, folana, Arob, Bangladesh, hono lidar ya hono musolman, hono bolola, hono Rohingya, tuáñlla no óibo. Tuñí ham yián, yián mazé salu goriba de. Tuñí ham yián yó salu goriba de. Héndilla no goró, moijjó. Cóhidor mora moribálla nai, héndilla no goillé. Tuáñr gín tuñí moribá de, tuáñr dóil tuñí moribá de, tuñí duk faiba de, tuáñr maa boin duk faiba de. Moille beggín mori zagói. Ei, Mamra Sangiri farar mazé beggín mori giyé. Mamra Kittong Hada farar mazé beggín mori giyé, góror guccí tiya. Kissú gumot, kissú setonot, beggín mori giyé. To moille beggín moro. Moille beggín moro. Hotá uán no. Bekkín moro motolob, manúic ettór mazé tuáñra ekattho ói zaiba goi, tabbe summana neli zaibi inti. Tabbe summana neli zaibi. Ya, uitaré dóijje de dekí, tuñíyo tabbe goríbolla kucíc gorór, itar uite lagai der, itar uite lagai der, dóile kiccú óibar nai. Lagai diyar dóngco ói zaiba goi de, burai mane dóngco ói zaiba goi de. Dóngcottí basibálla buliyóre ekkán hál bana. Tuáñre dóitto céc ói zaibo goi mariyóre, ziyán asé yían loiyóre. Tuáñre eri no dibo. Héndilla aijjó curuwat, agettí aiyédde ho mac, ek mac, dui macor bútore, inor bútore bicí óibo diya. Bicí óibo de. Ótoba inor bútore bicí óibo de. Tóile baki gán buzí so. Yíanor mazé ki goríba? Étolla Allah bekkúnore toufik douk, Allah bekkúnore mozbut basai rakók. Hás gorí, cisin, ekzonore ekzone buddí diyó no fare, loiyó no fare, bálaittu fare, zala bicí ói zagói. Toi zala bicí no fán, ekkán cóijjil no fán, ekkán endilla no fán, ekkán ondilla no fán. Tuáñre tuñí keéngorí kabu goríba hoódde Rohingya koum guccí thiyaré no, tuáñre tuñí, tuñí baso, tuñí baso. Ó Rohingya thaimot zaiyóre cóhid óile héçe yó óita, tuñí kintu training loi aiccó de no né? Iyót goró odot, odot goró. Odot goríle tuáñlla aró faida bicí. Te dur dure zattí fare tuáñr maa boin bason, tuáñtte foros. Iyót gorí tuñí cóhid ói zagói, baki yián tará basile basilo, Allar uore hawalin. Accá, aijja bicí perecani ladde cisiyán, Mog bagiye mariyóre, oçíyo etozon manúic nuksan goijjé, eçíyo zole ziyata etozon manúic, Mondur mazé fattegila goijjé goijjé, Mondur mazé etozon manúicore nuksan goijjé. Yián bicí perecanir hóbor aró ruzar mazé. Folostinor mazé enguri lorai, bum marer, fum marer, hínor uddá tiya gorí félaiye. Óine, hé zagar uore eçé marer. Musolman farar mazé. 14 tarikka. Ibáte 18 tarikka. 17 tarikor din raitot. Uba 9 tarikor din raitot. Honnúa? Aikka uore adde holamma maijjé de ibá 9 tarikor din raitot. Óine, 9 tarikor din raitot de, 17 tarikor din raitot. Tokriban 70 zon to manúic gel goi diya. Óine, uwa 45 zon, iya 25 zon, iya umma tin sair zon. To 80 zon no óne, 80 zon ani gel goi diya. Mongdu Hair farar mazé tin sair zon. Te 80 zon manúic Mog bagiye mailló de. Óine, étalla tuáñra ítarare kiccú hoilé hoi fariba. WhatsApp or zoriya tarár átot foóñsibo kilip ín. Rakhain beradar ókkolor torfottí zará niki Mogor guccíttu musolman óiye, ítarare kiccú hoilé hoi fariba. Ar zodi ítarare no hoó, no hoilé no hoi fariba. Yá ekkán ciz asé niya? Toi eçé honógguye maredde, honógguye maredde. Islamic knowledge. Islamic knowledge. Ó, tokriban beci Hair farar mazé tin zon hoódde eçé, ekdom family gú guñça loi giyé de, bái, íba yó, íba guñça aibó de yián bóle buzá no zar. Maiyafuain tin sair zon loi giyé de, híinoré te etokkone biyuc, biyuc, ar ziyata asé né hó zani, zena no gorí raikké né, rape no gorí raikké né. Zena hoó de ín duizone razi gorí óre gorí de no, zena hoó de, balazuri goró hoó de ín balazuri no gorí raikké né etokkon. Toi ere bura fuaindor maye loi giyói. Toi kissú inottú de asé añárálla ekkán bana, ar kissú añára no dekír. Añáráttu bana kissú in, ar Ó, golile, yo, ehón abar diya foribó de. Sobbir bái. Sobbir bái, tuñí zodi goliba en hoilé, añí ehón tuáñre abar clip di feçar, 1 minute. Tuñí entezar goró. Añí tuáñlla iba haçiyóre eçé golibar, ibar mazé golibar chance nai. Tuñí aiba né no aiba hoi aiyó. 1 minute hoilé, añí tuáñre kissú ehón giya diyum. Sobbir bái, tuáñlla haçiyóre abar giya goríyóre marim. Hoi aiyó. Bái, lainot nai falla, Sobbir bái. Lainor mazé nai falla. Baki raha, Allah taala beggúnore toufik douk, Allah beggúnore gom rakók, incállah. Toi beci perecani lager hísabe dua goriba deri, mout hámaká aibo, Allah taala zara mori giyói, cóhid ói giyói, itarare, itarar family re sobor douk, sobor ata formok. Toi zara cóhid ói giyói, itarare Allah ajor douk, itarare cóhidor doroja douk. Amin. Añárattú ar kiccú nái. Añára ziín hoi farim, íin ó hoi farim, de ar badar nái. Endilla hari. Ji. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar uggwá Cobbir bái aibálla buli ore saár falla, ibár lói taallukat gorí. Cobbir bái lói taallukat gorí ore faille kintu kissú. Allah zodi basai raké sai.